Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, vaka kina vei kemuni ragone o ni vakarorogo tiko mai ena noda gauna vakarautaki oqo na Vakekeli, ka dau rogoci ena Radio Fiji One, na saravi tale tiko ga ena FBC TV ena dua tale na iwase ni gauna oqo, ka vakarautaki me baleti kemuni na wekada kei na dau tasereki ka vakeli tiko ga yani kina na veiulutaga rawa ni dau mai rogoci tiko ena noda gauna. Au vakavinavinaka tiko ena vuku ni lomasoli mai na ministry e qarava na veivakacakacakataki ena noda matanitu, na Ministry of Employment, Productivity and Industrial Relations, ena vuku tiko ga ni nodratou sureti me ratou mai vakamacala ena rua na ulutaga ka na golevi tiko. Vakavinavinaka ni sa tiko na vakailesilesi mai na tabana oqo, o Eferemo Ratucoko, ka rawa ni keirau na mai veitalanoa tiko ga yani ena vuku ni rua na ulutaga ena qai tasereki tiko ena noda gauna ni Vakekeli. Meu sa kidavaki koya ena noda gauna oqo. Ni bula vinaka Ratucoko. Ni bula vinaka Nai. Vinaka, ena vuku tiko ga ni nomuni veiqaravi ena tabana o ni veiqaravi kina ena ulutaga kau na gadreva me daru na liu. Rua na ulutaga e golevi tiko ena gauna oqo. Dua sa i koya na nodra vakacakacakataki na gone, kei na kena ikarua oya na isau ni tamata cakacaka. Me vaka ga ni sa vakarau tekivutaki na vuli, eda sa donumaka tiko na gauna ni tekivu ni vuli, ka levu sara vei ira na luveda era sa na tekivu curuma yani na veiyalava ni cakacaka. Oqo e dua na tikina e dodonu meda na kauwai kina ni tu tale ga na kena lawa. Ratucoko, de rairai daumaka mo ni sa na tekivu sara mada ga ena veika e vauci se na vakanananu e tiko me baleta na vakacakacakataki ni dua na gone ka tu vata tale ga kei na kena lawa. Vinaka vakalevu Nai, taumada na vakavinavinaka mai na neitou tabana ena vuku ni nomudou veisureti ena neitou gole tiko mai na siga levu nikua me keitou mai vosa ena rua na ulutaga sa koto. Taumada ni sa qai tekivu tiko na vuli. Dua na gauna bibi, na gauna vinaka tale ga meda veitalanoataka kina e dua na leqa dau tiko voli vei keda na iTaukei ena nodra dau vakacakacakataki tiko na gone ena gauna ni vuli. Ena lawa levu ni cakacaka sa tiko, ko na Employment Relation Act, e sa vauci toka kina e vica na lawa me baleti ira na noda gone. Na kena ivakamacala ni gone e tukuni tiko na lawa, oqo ira kece era se bera ni yacova na yabaki 18. Kena ibalebale ni dua na gone se bera ni yacova na yabaki 18, ena nona dodonu vagone, e dodonu me na tiko kina e koronivuli. Ko na lawa ni cakacaka e tiko, e sega ni vakatabuya sara vakadua na nona cakacaka e dua na gone. E vakatabuya ga o koya na lawa e tiko, e vakatabuya ga o koya na nona cakacaka ena gauna ni nona vuli, ka kena ikarua, na yabaki ni bula ena dodonu me na qai cakacaka tiko kina. Vinaka Eferemo, na nomuni vakaraitaka tiko qori na yabaki, e. Au kila ni e so vei ira mai na yabaki 18 lako sobu era sa cakacaka tiko ena gauna oqo. Mo vaivei na veika dou taura se vauca ena vuku ni nodra bula na gone, kevaka era sa mani cakacaka, au kila vei ira tale ga na duavata tiko mai na noda gauna oqo, e levu vei ira na gone sa ra cakacaka tiko ena veitabana ni cakacaka, na kabani, na veivanua era sa vakacakacakataki kina. Na ka Nai, keitou e tiko na neitou valenivolavola ena loma ni veitauni e tiko na noda Viti. Era tiko tale tiko ga kina na kena ivakalesilesi ka ra dau gole ena veivanua ni cakacaka. Na, me vaka au sa vakaraitaka tiko ni sega ni vakatabui vakatabakidua na cakacaka. E dau laurai tale ga ni gauna ni sereki. Oqo e donu toka vakalawa me gauna me ra na cakacaka tiko kina o ira na gone. O ira na neitou vakalesilesi ena veivanua era dau veiqaravi tiko kina, era dau sikova tiko na vanua ni cakacaka. Kevaka e sa mani laurai ni cakacaka tiko eso na gone ka sega ni vakamuria na kena lawa, ena laurai na taukei ni cakacaka me na sagai me vukei me rawa ni vakamuria kina na lawa ni cakacaka e tiko ena noda matanitu. Vinaka, o ira na duavata tiko mai na noda gauna oqo, ena gauna ni Vakekeli, o sa vakaraitaka tiko ni tiko na lawa ni cakacaka se na lawa beka e vauci ira na gone me rawa ni ra qai cakacaka dei kina ena vanua era sa tiko kina ena gauna oqo. Rawa mada ga ni vakacacataki tu eso na veilawa ka vauci ira na gone kei na taukei ni cakacaka me baleta na bibi ni nodra taqomaki na gone. Vinaka, ena noda matanitu, na yabaki ni bula e dodonu me qai dua e cakacaka tale kina vei dua tale. Ena dodonu me na sivi tiko na yabaki, na nona yabaki ni bula na 15. Kevaka e dua e lailai mai na yabaki 15, oqo e vakatabui vakalawa me lai cakacaka, vaka me lai saumi tiko mai vei dua na taukei ni cakacaka. Kevaka me sa yabaki 15 sa gole cake, sa rawa ni cakacaka ena so na vanua ni cakacaka. Ia me kakua ga ni gauna ni nona dodonu, gauna me tiko kina i vuli. Ia na kena lawa ni cakacaka e sa tiko tale tu ga na lawa e virikotori ira na taukei ni cakacaka me ra na vakamuria tiko ena gauna era cakacaka tiko kina o ira na noda gone. Taumada ena dodonu bera me na tara tiko mai o koya na ivakadinadina se na nona veivakadonui o itubutubu ni gone me bera ni qai mai cakacaka. Na yaua ni nona cakacaka oqo e so na vakatokai tiko so na records e dodonu me na tiko vua ena gauna e cakacaka tiko kina o na gone. Tiko tale ga kina na dodonu me na taura tiko o koya na vola ni sucu me na laurai tiko kina na kena vakadinadinataki tiko na yabaki ni nona bula, na gauna e cakacaka tiko kina, na veicakacaka e qarava tiko. Vaka tale ga kina na isau, kena isau o na gone, na gauna e cakacaka tiko kina. Ena dodonu tale ga me na muri na lawa ni sau ni tamata ni gone ena veivanua era na dau veiqaravi tiko kina. E sa tiko tale ga kina o ira na neitou vakalesilesi era na rawa ni era na gole tiko yani, era na kerea tale tiko ga na veitukutuku oqo dodonu me na tiko voli vua na taukei ni cakacaka. Vinaka Feremo, na vuku tiko ga ni nomuni vakaraitaka tiko qori na veika e vauci ira na gone ena vanua ni cakacaka. Kaya mada kevaka era duavata tiko mai qo na wekada era kila ni dua na vanua e dua na gone e cakacaka tiko kina sa bau bibi dina na cakacaka e qarava ka sega ni veiraurau kei na ituvaki ni bula, na yabaki ni nona bula. Na cava na gaunisala e rawa ni ra muria? Vinaka Nai. Da kila vinaka ni o ira na noda gone ni ra se qai tubu tiko. Na yagodra tale ga sa qai tekivu buli cake tiko ena nodra na gauna tiko ni gone. E vakatabui tale tiko ga kina so na veicakacaka e bibi me ra na taura ena gauna ni nodra cakacaka tiko kina, se me solia tiko mai na nodra taukei ni cakacaka. Koya sa vakamatatataki sara tiko ga vakalawa me vaka mada na taravale, so na ka ni vakasoqoni ni yaya se na kaukamea. Koya oqo sa tiko sara tiko ga vakalawa ni vakatabui tiko kina na cakacaka me ra vakaitavi kina o ira na noda gone. Ena vakatabui tiko kina ni dua na cakacaka e rawa ni vakaleqa na nodra tubu ena nodra gauna tiko ni gone. Virikotora tale ga vata tiko ga oqori Nai na gauna ni cakacaka. Ena kena lawa e vakatabui me dua na gone e cakacaka me sivia e 8 na aua. Kena ibalebale ena tiko ga na gauna ni nona cakacaka me 8 tiko ga na aua e dua na siga. Ena dodonu me na cakacaka o koya me 4 na aua, soli vua dua na gauna ni vakacegu me rauta e 30 na miniti. Tia sa qai soli tale vua e 4 tale na aua ni bera ni qai cava kina na nona 8 na aua e dua na siga. Vinaka vakalevu sara. Vakavinavinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai na wekada ena gauna ni Vakekeli. Ena dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Vei kemuni tale tiko na wekada na duavata tiko mai ena noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli, ena vuku tiko ga ni ulutaga, sa i koya na imatai ni ulutaga e golevi tiko na nodra vakacakacakataki na gone ena veivanua ni cakacaka kei na lailai ni yabaki ni bula, dodonu me dua na gone yabaki 18, kei na yabaki ka a rairai e vakadonui tiko vakalawa, oya na 15. Me vaka sa vakamacala tiko kina na noda vulagi o Eferemo Ratucoko ena noda gauna oqo. Dola tale tiko ga na talevoni, kevaka o ni gadreva mo ni na vakatataro mai, 3220900 kei na 7732901. Rawa ni o ni vakatataro tiko mai kina ena imatai ni ulutaga golevi tiko ena gauna ni Vakekeli ena noda gauna oqo. Vinaka Eferemo, ena vuku tiko ga ni o vakaraitaka tiko na vauci ni dua na gone ena vuku ni vanua ni cakacaka, ka tu vata kei na veika e vauci vei ira na gone, vei o ira na itaukei ni cakacaka, me ra kila tiko na lawa ni nodra sa vakacakacakataka e dua na gone, e dodonu me vakatabui e so na tikina ka rawa ni ra na lewai kina kevaka ra mani laurai. Vinaka Nai. Ni keitou na vakalesilesi, ni rau na vakalesilesi na veivanua keitou dau veiqaravi kina, era na gole tiko na veivanua ni cakacaka. Sa ra dau vakatavulici tale tiko ga o ira na taukei ni cakacaka ena vuku ni lawa ni cakacaka sa tiko. E lako vata tale tiko ga oqori na nodra dau veilewaitaki O ira na taukei ni cakacaka ka ra sa sega ni vakamuria na lawa ni cakacaka. O kila ni a dua na kisi a sa veilewaitaki oti. E dua na taukei ni cakacaka na nona vakacakacakataka tiko e dua na gone. A sa tau tale ga kina na kena itotogi. Au vakabauta ni na bibi tale tiko ga kina na noda cakacaka vata na itaukei ni cakacaka vata kei keda kece sara ga na itubutubu se na lewe ni vanua. Vinaka vakalevu sara Ephraim, au kila ni e laurai levu ni dua na gone lailai se dua na gone se sega ni yacova na yabaki ni cakacaka me sa cakacaka tiko na dua na vanua, ka rawa sara ga vei keda na lewe ni vanua meda na tukutuku yani ki na nomudou tabana, ka so tale na tabana era veiwekani tiko ena vuku ni tikina oqo, ka rawa ni ra tukutuku kina na lewe ni vanua kevaka e mani laurai ni dua na gone e sa vakacakacakataki tiko ena bibi ni cakacaka ka sega ni dodonu ni vakaveiraurau kei na yabaki ni bula. Vinaka Nai, e dina oqori ni o keitou, keitou na cakacaka vata tale tiko kei na so na tabana ni matanitu kei na, ena tiko e noda Viti. Taumada o iratou na tabana ni bula raraba se o iratou na social welfare. Vakatale ga kina o iratou na tabana ni ovisa kei na tabana tale ga ni vuli ena kena sagai me wali na leqa oqo ni veivakacakacakataki tiko ni gone. Ena gauna e sa dau laurai kina ni dua e cakacaka, o keitou na le vica na vanua ni cakacaka oqo keitou na cakacakataka vata ena kena sagai me tuberi o na gone, sagai me vakalesumu tale ina vanua ni cakacaka, ka vaka tale ga kina na nona laurai yani na taukei ni cakacaka. Vinaka vakalevu, kila dua na wekada sa tiko qo. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Io, ni bula vinaka, qo ina loma ni toba tale ina Tewa. Na taro ga e taroga tiko, vakacava o ira na gone era vuli tiko ka ra sa sega ni rawata nodra vuli, taura mada e dua sa lako na secondary, qai lai drop out mai na form 4, sa malumalumu sara ga. E sega ni tiko ena koronivuli na ivolatara se vola ni veivuke me vukei koya kina ena nona lai cakacaka ena vanua ni cakacaka o koya e tukuni tiko oqori. Kena levu sara. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau mai na Vualiku, ni sa na taura beka na taro ya. Vinaka, na vuli o koya e tukuni tiko oqo e sega tiko ni okati ke o koya na vuli mai na kalasi 1 ki na fomu 6. E tiko tale tiko na so na vuna ni vuli me vaka na kena vuli tara, ko sa tekivuna tiko na matanitu. Ena kena sagai tiko me ra laurai kina o ira na gone me vaka e vakaraitaka tiko mai na wekana tu qo. Ni ena dodonu tale me na laurai na tikina ya. Ia na gauna sa dau laurai kina ena ni dua e cakacaka tiko, e se lailai nona yabaki ni bula, o keitou, keitou na sega ni gole ga ni keitou lai kauti koya tani mai. O keitou na raica rawa me cava me caka, me keitou laurai mada na cava na vu ni nona cakacaka tiko, me laurai rawa mai na leqa e tiko, sa na qai rawa ni vukei kina o koya na gone. Vinaka vakalevu, au tomana tiko ga na vakanananu kau tiko mai ya ena Vualiku, kena ibalebale na vakanananu ya kevaka e tiko na ivola veivakadonui me rawa vua e dua na gone me sa dewa ki na vanua ni cakacaka, e sega ni tiko ena loma ni lawa koya e cici tiko qo. Koya qori e tiko ga mai kina na lawa ni na nona veivakadonui o tubutubu ni gone. Io, me vaka au vakaraitaka tiko, ena sega ni, ena dodonu me na laurai tale ga na cava na yavu ni nona cakacaka, ka na laurai tale ga kina na cava rawa ni vukei me vakavinakataki kina na so na vanua e sa ra cakacaka tiko kina. Vinaka, au kila ni ena gauna oqo sa gauna ni sagai ni rawa ka vakailavo ena loma ni vuvale. E bau vakaevei ni raici lesu se lai vakadikevi na nodra bula na gone ena nomudou dau vakacuruma mada ga na veivanua ni cakacaka era sa cakacaka tiko kina? E tiko se sa vakadonui oti mai vei ira na itubutubu na nodra lai vakacakacakataki ena vuku ni tikina oqo? Bau vakaevei na nomudou raica na lawa e vauci ira tiko na gone me ra vakacakacakataki ena yabaki ni bula era tiko kina vagone? Vinaka, na vica na kisi keitou raica oti tiko na veivanua, gauna keitou dau gole kina i vanua ni cakacaka, keitou dau raica tiko kina na kena sega tiko na nona veivakadonui o itubutubu. Oqo e dua tale ga na ka bibi, na gauna me da dau soli ira kina na noda gone me ra lai cakacaka. E matai ni ka me da dau tovolea na itubutubu me da dau raica se na vanua ni cakacaka cava era lai cakacaka kina, na mataqali cakacaka cava era lai cakava tiko na vanua ni cakacaka. Ni laurai tiko na kena vica tiko na kisi, o koya e dau sega tiko vei ira. na veivakadonui ni tubutubu. Ia na gauna e sega kina, e sa dau tiko tale tu ga kina vei keitou na kaukauwa me keitou totogitaka kina na taukei ni cakacaka ena totogi vakailavo, ka rawa tale ga ni kau kina vaveilewai. Ena kena sagai tiko ga me taqomaki na gone. Vinaka vakalevu sara. Ena bula ni nodra taqomaki na gone, na nodra vakacakacakataki, na dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia, vinaka vakalevu sara na nomuni duavata tiko mai ena noda gauna oqo ni Vakekeli. Ena vuku tiko ga ni matai ni ulutaga golevi tiko na nodra vakacakacakataki na gone. Sa dola tiko na talevoni 3220900 kei na 7732901. Kevaka ni na gadreva mo ni na vakatataro tiko mai na matai ni ulutaga oya, na nodra vakacakacakataki na gone mai na yabaki ni bula e sega ni dodonu me ra cakacaka kina, kei na itavi bibi tale ga era sa qarava tiko ena veivanua ni cakacaka. Na ikarua ga ni ulutaga ka kau tiko mai ena siga nikua sa i koya na national minimum wage. Qo beka na isau ni tamata cakacaka e dodonu me tekivu kina, ka mai veitalanoataki tale tiko ga ena vica na yabaki sa oti, mani vakadonui kau cake ki na kena vakadonui mai na isau ni tamata cakacaka. Rawa mada ga ni daru na goleva na ikarua ni ulutaga oya. Vinaka. Vinaka Nai, qo na matai qo ko na national minimum wage qo. Qo na imatai ni kena caka e dua na minimum wage qo ena noda matanitu. Sa dina. Tauyavutaki mai na national minimum wage qo ena Julai na 2015. Ka isau lailai rau taudua e saumi kina e dua na tamata cakacaka sa i koya na 2 na dola 32. Meu vakamacalataka mada vakalekaleka Nai. I Viti e tiko kina e 10 na veivanua ni cakacaka vakalawa, sa vakalawataki tu e. Taumada vaka na vanua ni taba ivola, qo e dua. Na vanua ni volivolitaki, na vanua ni cakacaka na otela, vaka tale ga kina na vanua ni ta yaya, o ira na draiva ni lori, na vanua ni buli yaya, kei na vanua tale ga ni keli koula. Vaka tale ga kina o ira na cakacaka tu vakayadra. Ia na veitini na wasewase qo, o ira era sa tiko ga o iratou qo, sa tiko ga na isau e dui lako vei ira, e duidui tiko. Io, o ira na sega ni wili mai na 10 qo, qo era na qai lako mai o ira, qaravi ira mai o koya na national minimum wage, ko na 2 na dola 32 na sede. Kena o ni vakaraitaka tiko ni se qai matai ni gauna oqo e vakalawataki kina na isau ni tamata cakacaka na kena i ra, koya sa 2 na dola 32 oqori me tekivu kina e dua ena loma ni dua na aua. Ka me kakua ni dua e lailai sobu mai na 2 na dola 32. Se o koya na tikina. Koya sara ga qori, ena sega sara ni dodonu e dua me lailai mai na 2 na dola 32. Ena nomuni vakaraitaka tiko na 10 na iwasewase era sega ni oka kina ena taudaku, sa dodonu me na tekivu kina na isau ena 2 na dola 32. Se ni rawa ni vakamatatataka mada na tikina. Io, koya sa, koya qori, ena mai na 10 o koya sa tiko ya. O ira sa tiko na nodra na rate o koya e dodonu me ra dui saumi tiko kina, e duidui tiko. Io, o ira na sega ni wili mai na 10 ya, sa ra na wili tiko na national minimum wage rate. Qo wili kina o ira na dau cakacaka tu na vanua ni noda teitei. Kevaka e tiko eso era dau vakacakacakataki ira tu na meimei ena noda dui vuvale. Qo ra sa na wili kece tiko ira qo. Ena 2 na dola 30. Ena 2 na dola 32. E vei tale e dua na ka e dau laurai tiko ya, ni o ira mada ga na meimei era se sega tiko ni saumi na 2 na dola 32. Vinaka vakalevu. Vei kemuni na wekada na dau vata mai ena noda gauna oqo, au kila ni sa na matata oya, ke o cakacaka tiko ena dua na vale, o sasamaki voli kina se o raica tiko e dua na gone ena loma ni dua na matavuvale. Vaka kina oqo vei ira tale ga ka ra vakacakacakataki tu, sa levu era na wekada era teitei tiko, ra laki vakacakacakataki kina, oqo tale ga e wili tiko kina na tekitekivu ni dua na veisaumi oqo me 2 na dola 32 dua na aua. Koya oqo tale ga na, na kena laurai, na kena tauyavutaki mai na national minimum wage rate qo. koya e laurai tiko kina ni o ira e liu eso era dau kedra isau tiko na loma ni dua na macawa e 60, lailai mai na 60 na dola. Na kena sa curu mai na lawa oqo, sa mai tosoya cake na nona rawa ka mai na 90 ki na 96 na dola. A lako sara me lai sivia sara tiko na 100 na dola. E me tauyavutaki kina na kedra isau. I liu, e dui vakatau sara tu ga vua na itaukei ni cakacaka. Kevaka me curu mai e dua mai cakacaka, ke mani tukuna tu o koya me saumi koya na 1 na dola 50, e sa na 1 na dola 50. Ia na kena sa tauyavutaki mai na national minimum wage rate qo, e sa na dodonu me ra na vakamuria kece. Ia na kena sagai tiko ga me na sotavi tiko na bula ni matavuvale. Sagai tiko me na vakalailaitaki na bula dravudravua. A lako vata kina kei na kena sagai me vueti cake kina na veika e sotavi tiko ena loma ni matavuvale. Na kena ibalebale ya, Efiremo, na nomuni vakaraitaka tiko qori, vei ira na cakacaka, kevaka e mani dua e lailai sobu mai na 90 vakacaca na dola, kaya mada qori, dodonu me loma ni dua na macawa, e dua me rawata tiko na 96 se? Io, oya me sa na lai cakacaka vatataki kina na nona aua ni cakacaka kei na 2 na dola 32 na sede koya dua tiko na aua. Dua na ka e dau laurai vakalevu vei keda na iTaukei. Ni da gauna eda sa dau cakacaka tiko kina na vanua ni cakacaka, eda sa kila ni sa cala tiko na ka era cakava tiko na itaukei ni cakacaka. Io, e sa kerei tiko me na kena wali na leqa ena sega ni rawa ni keitou tiko ga ni keitou me keitou. E na kerei me ra dau gole mai na vale ni volavola. Me ra mai biuta rai kea na kena ripote. O keitou, keitou na qai dau sikova yani na vanua ni cakacaka. Ena gauna keitou na sikova kina na vanua ni cakacaka, keitou na sega ni lai vakaraitaka tiko ni a gole mai o ka me mai biuta e dua na nona ripote. O keitou lako yale ga yani me keitou lai saga yale ga me wali na leqa e tiko, a vukei ruarua tale ga kina na itaukei ni cakacaka kei koya e cakacaka tiko. Vinaka vakalevu sara. Dua na tikina qori au vakavinavinaka ni o ni kauta cake mai, baleta ni e rawa ni dua mai na valenivolavola ka e lai tukuna yani, ka rawa ni dau maroroi ira, me rawa ni ra na vukei tale ga na lewe vica tale era cakacaka vata tiko, me baleta na tikina bibi oqo, sa i koya na kena tu na lawa e vauca na itekitekivu ni dua na isau ni dua na aua, e? A lako tale ga kina na iqo ni tiko tale tu ga kina na kena lawa e rawa tale ga ni ra veilewaitaki o ira na taukei ni cakacaka ka ra sega ni vakamuria na lawa ni cakacaka se na isau. E rawa ni keitou gauna ga ni neitou siko, keitou sa raica kina ni dua e sega ni vakamuria tiko, keitou sa rawa ni biuta tale ga i kea na kena totogi vakailavo. Se keitou kauta tale mai me keitou mai vakarautaka na kena pepa ena kena kau cake vakamataveiwai. Vinaka vakalevu. Au kila ni sa na matata tiko na itukutuku oqo vei kemuni na gadreva tiko mo ni na vakatataro mai. Vakavinavinaka ni sa tiko na vakailesilesi mai na tabana ni veivakacakacakataki, me baleta na tikina bibi oqo. Kevaka o ni vakarorogo tiko mai o ni dua, o ni vakila tiko ni tarai kemuni na ulutaga oqo, ni rawa ni qiri mai na 3220900 kei na 7732901. Ena vuku tiko ga ni vakatataro ni tiko sara ga na kena vakailesilesi, Eferemo Ratocoko, ka rawa ni sauma tiko na nomuni vakatataro me baleta na tikina bibi oqo. E levu vei ira na wekada ni ra sa cakacaka rawa ga, era sa sega ni kauwaitaka tale ga na isau. Ia me vaka ni sa tiko na lawa ka imatai beka ni gauna oqo me vauci kina vakalawa e dua, au kila ni qo e dua na tikina bibi. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Io, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Dua la na vakatataro. O yau sa 17 na yabaki noqu cakacaka tu qo ena dua na vanua au caretaker. A sega vakadua ni ratou solia vei au na livi. E cava beka na kena dodonu? Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na kauwai kei na vakatataro ya. Feremo? Vinaka vakalevu na taro. Ena vuku tiko ga ni livi, ko ka vei vaka vakaraitaki tiko. O keda na tamata da cakacaka tiko. E vica tiko na noda dodonu ena lawa ni cakacaka. Na ka e dodonu meda soli vei keda. E dua tiko vei ira qo na livi. Na livi ni o sa cakacaka tiko ena dua na kabani, ni sa lai sivi e dua na yabaki, o iko sa na dodonu me na soli tiko vei iko e 10 na siga me siga tiko ni nomu livi. A wili tale tiko ga kina qo, e dua tale tiko ga na kena dodonu tale qo, dua na 10 na siga na sick leave, se na nomu tauvimate. Ka vaka tale ga kina e tolu na siga e biu toka e rawa ni o tara kevaka e mate e dua na loma ni matavuvale se dua ga o nanuma o iko mo na livi kina, mo na tiko ena nona somate. Vinaka vakalevu Efereimo, daru na qai goleva tale yani na tikina bibi oqori, dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Vakavinavinaka tiko vakalevu ena noda gauna ni Vakekeli vua na wekada Efereimo Ratu Coko ena kena mai vakamatatataki tiko na veitukutuku eso. Au goleva mada ga na taro a tarogi tiko mai liu ya, kaya tiko mai o koya ni rairai e tiko vakaivakatawa se caretaker ena dua na vanua. E coko tale tu ga ena vuku ni vakamacala ni sa vakamacala tiko kina ya? Io, Nai, e sa na wili tiko o koya ena vica na ka levu kau sa vakamacalataka toka kina. Io, dua tiko na ka bibi ni vakaraitaka tiko ni sa sivia tiko e 10 na yabaki. Na lawa e taqomaka ruarua tiko na taukei ni cakacaka kei na koya e cakacaka. Na lawa e tiko, e rawa ni qai tarai tiko ga na mataqali livi ga qori, e rawa ni tarai tiko ga na loma ni 6 na yabaki ko e dodonu me tiko. Ia ni sa lai balavu tiko vaya, a tiko kina na kena bibi na noda dau gole mai me da dau mai vakaraitaka. Baleta na neitou lawa keitou rawa ni lesu tiko ga na loma ni 6 na yabaki. E vinakati tiko kina me na maroroya tiko kina o taukei ni cakacaka na nona ripote e dua na taukei ni cakacaka, e dua e cakacaka tiko. Vinaka vakalevu, au kila ni sa na matata vua na wekadaru ka qiri tiko mai ya, na gaunisala e dodonu me muria sa i koya me raici kemudou yani me rawa ni lai laurai na veika e vauci koya tiko ena vuku ni soli ni gade. Vinaka. Vinaka vakalevu sara. Sa dola tiko na talevoni 3220900 kei na 7732901. Vei kemuni na wekada ni gadreva mo ni na vakatataro tiko mai ena vuku ni ulutaga e rua, sa i koya na nodra vakacakacakataki na gone ni se sega ni yacova na nodra yabaki, ka muria tale tiko ga yani na isau ni tamata cakacaka. Au kila vei ira na daru golevi ira toka mada na veitaba ni cakacaka vaka na meimei, ka vaka tale ga kina na veitaba ni cakacaka tale eso e sa tu ena gauna oqo, na nodra tekivu ena aua oya na $2.32 dua na aua, kevaka era sega ni saumi tiko kina. E vei soti na vanua na nomudou valenivolavola e tiko ka rawa ni ra na gole kina me rawa ni ra vukei, me rawa ni na tarai cake na nodra bula ni veirawa ka vakailavo? Vinaka Nai, na neitou valenivolavola e tiko ga oqo e Suva, ena post office, na ikarua ni tabavale ena post office. Vaka tale ga kina e tiko ena yasana i Nadroga, tiko ga ena tauni e Sigatoka. Vaka tale tiko ga kina ena tauni o Nadi kei Lautoka. Dua sara tiko sara tiko ena tauni o Ba. Ena noda vualiku, e tiko na kena valenivolavola e Labasa, ka vaka tale ga kina ena valenivolavola e Savusavu. Keitou rawa tale ga ni keitou tarai tale ga mai na naba ni talevoni ena valenivolavola, kevaka e tiko eso era gadreva tiko na veivuke ena vuku ni isau se na vuku ni so na leqa vakacakacaka, ena vuku ni nodra vakacakacakataki tiko na gone, e rawa ni ra qiriqiri tale tiko ga mai na 996888. Na kere ni naba ni talevoni. Vinaka vakalevu sara. Ena vuku tiko ga ni matanitu e sa virikotora mai na taba ni lawa oqo. Ni bera ga niu na tarogi kemuni, dua beka na wekada sa tiko qo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. E, ni sa bula vinaka Dualisi. Vakabula tale tu ga vei rau na noda vulagi. Na noqu taro e vaka toka oqo, ni da sa tiko oqo ena dua na gauna e sa tiko sara i cake na isau ni yaya, e? Na isau ni bula sa tiko sara i cake. Io, na kedra isau na tamata cakacaka e se toka voli ga i ra. Ena qai rawa na bula, era na qai bula vakacava na tamata cakacaka? Ni vaka tu ya na veisivi ni o rau na rua oqo, ni tiko i cake na isau ni bula, tiko i ra na isau ni tamata cakacaka. E sa tiko beka e dua na ituvatuva ena vuku ni tabana oqo, na kena laurai me rau ni suka cake mada ga mai. Caka na sau ni tabana cakacaka me rau rawa ni rau mai lewe vola vata toka vata kei na tubu ni sau ni yaya na gauna qo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na rai kei na kauwai e toka ya, au kila ni 2015 sa biu mai kina na isau qo, ena vakanananu e gole toka mai vei koya na wekada ya. Vinaka na kauwai e gole tiko mai. Vaka au sa vakaraitaka oti tiko oqo sa qai kena imatai ena kena sagai me vueti cake na noda bula, me sotavi na veigagadre tiko e loma ni matavuvale, kei na kena sagai me vueti cake na bula ni veitamata yadudua kei na matavuvale. Na kena sagai tiko me vakalailaitaki na bula dravudravua. Ni dikevi na isau e dodonu me na tiko taudua e ra. Ena laurai tale ga o ira na veibisinisi. Era veibisinisi lalai. Ena gauna e sa tiko ira na kena ka lelevu, a tiko ira na kena ka lalai. Ni gauna me bucini kina se laurai e dua na national minimum wage rate, ena laurai kece sara tiko ga mai na veitabana, na veitabana lalai tale tiko ga qo. Kei na rawa ka ni ka vakailavo ena noda vanua. Vinaka vakalevu sara, dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Oi, sa dua na taro, e? Ia. Na naba na meu na vitataki na vei iratou qori, 9968888. Vinaka vakalevu, rawa mada ga ni o vakaruataka tale mada na naba ni talevoni. Na 9906888. Sa o koya, 9906888. Sa na o koya na naba kemuni, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. I se qaqa ga ni qo. Dua ga na vakatutu. E dua na gone yalewa e cakacaka tiko na dua na sitoa i Seaqaqa. Na kena isau na dua na siga. E 8 ga na dola, so na gauna e 10 na dola dua na siga, e sega ni tudei na kena isau. E rawa beka ni dua na veivuke e dau vakayacora vua, but a sa gole oti beka mai kina e dua vei kemudou. Io, ra qai sega ni saumi taro, gone yalewa, saumi taro sara ga o taukei ni sitoa, qai rai dabuiki iratou, ratou a mai vakatataro. Kerea kina e dua na nomudou veivuke. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na kauwai, Firemo. Vinaka, au sa solia toka na noqu naba ni talevoni, ke rawa ni qai tarai au toka ga ni oti na veitalanoa e yaco tiko. Ia, e dua na ka bibi e yaco tiko ni vaka o ira na gone. Ina veivanua era cakacaka tiko kina. Qo e dua na ka e dau laurai vakalevu. Ni ra dau vakacakacakataki tiko ira na gone, e dau lako vata tiko na kedra dau vakalutumi tiko na isau. Io, ena kena lawa ni cakacaka, na isau ga e soli vua e dua e tamata e uabula. Uabula. Ena dodonu tale ga me na lako tiko vei ira na gone. Baleta ni ra sa vakayacora vata tiko na kena cakacaka. Vinaka vakalevu. Au na qai raica toka na tikina ni au na qai tara toka na talevoni. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu vua na wekadaru mai Seaqaqa, rawa ni o ni na qai taura toka na naba ni talevoni oya, na 9906888. Sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901, me na sauma sara tu ga na nomuni vakatataro vei kemuni na wekada ni na rawa ni qiri tiko mai qo ena vuku ni bibi ni rua na ulutaga oqo, na nodra vakacakacakataki na gone, ka vaka kina na isau ni tamata cakacaka. Da sa raica tiko vei kemuni tale ga na marama o ni veiqaravi tiko ena veivuvale, na dodonu me vauci kemuni tiko na lawa ka vakaraitaki tiko yani oqo. So na vanua ni cakacaka sa dau soli ga vei ira na tamata cakacaka kemu isau ena loma ni dua na macawa, qo, 70 na dola, 80 na dola. Koya mada ga ya e lailai tiko ke taurivaki na minimum wage ena ivakarau ni isau ka soli tiko mai na matanitu. Rawa ni dua na nomuni tukutuku kina. Io, sa dodonu kina me tiko vei keda me da dau, tu so na gauna me da dau taleva na veivalenivolavola, da lai vakatataro kina ena kena sagai tiko se kauwai tiko na lomani ena vuku ni keda isau. Qo na gauna eda sa dau biuta tu na vanua ni cakacaka se eda sa biu mai na cakacaka, eda sa qai dau gole tu yani me da lai lako tu na valenivolavola. Ka bibi tiko kina na gauna ga o se cakacaka tiko kina, me da dau siko tale tu ga na vanua ni na valenivolavola ni veiva na cakacaka kei na rawa ka vakacakacaka, me rawa ni qai dikevi se laurai tu ga na vanua ni nomu cakacaka. kena laurai tiko ga na kena vakamuri tiko vavinaka na isau ni cakacaka me lako vata tiko kei na nomu yawa ni cakacaka. Vinaka vakalevu sara, ni bula vinaka. Ni bula, ni bula. Ni rawa ni taro tale mada mai kemuni? O ira na gone ko ra dau lai vuli cakacaka, ra cadets, ko ra dau biu i waqa. Era qo na nodra kedra isau, ra cakava tiko na cakacaka, ko dau me cakava tiko dua na kaimua. Ia na kedra isau e dau lailai toka mai vei ira na ka. Ko wale ga na vu ni noqu taro tiko yani. Vakavei beka o iratou ya? Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na kauwai tiko mai, au na qai goleva ya, dua tale wekada, ia sa yale wekada ya. Na gauna ni Vakekeli, ni rawa ni qiri mai na 3220900 kei na 7732901. O ira na vuli cakacaka, o ira na cauravou, na gone yalewa era veiqaravi dua ya ena tabana ni soqo, vei na veika e vauci ira. Io, o ira na tiko me ra dau lai vuli cakacaka tiko ena gauna ni nodra vuli. Oqo e so na gauna e dau tarai ira tale tiko na nodra dui, me takali tiko na allowance, e. E sega ni walk mai o ira ena lawa ni cakacaka se na nodra saumi vakayawa. E dau biu tiko ga so na vanua ni cakacaka me vaka o ira na vanua e biuta cake tiko mai kina na wekada tu. E dau tiko tani ga ena lawa e dau virikotori ira ena vuli cakacaka. Vuli cakacaka. Vaka tale ga kina ke so era dau cakacaka tiko na otela, era vuli tiko, era lai cakacaka tale tiko na otela. E dau tiko tani ga na isau se na allowance e dau tiko vakalawa me dodonu me dau soli tiko vei ira. Vinaka vakalevu sara Eferemo, ena dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia sa na mai cava tiko na noda gauna ni Vakekeli ena noda gauna vakarautaki oqo. Vakavinavinaka tiko vakalevu vua na vakailesilesi mai na tabana e qarava na veivakacakacakataki ena nodra mai vulagi. Dua na wekada sa tiko qo, ia na naba ni talevoni rawa ni o ni qiri mai kina na 3220900 kei na 7732901, me cava vakacavari kina na noda gauna oqo. Ena vuku tiko ga ni ulutaga e rua na nodra vakacakacakataki na gone, salamuria tale tiko ga mai na lawa ka vauca na isau ni tamata cakacaka ena loma ni dua na aua, na 2 na dola 32 na sede. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Dua ga na vakatataro via taroga tiko ga yani, tiko beka i vei na nodratou valenivolavola na noda vulagi dokai? Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na vakatataro mai, na taro ga tarogi tiko mai na vanua e tiko kina se dabe toka kina na nomudou valenivolavola. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia ni bula. Qo i Yasawa, dua ga na taro. Me baleta na cakacaka va security. O koya e cakacaka ga na loma ni 8 na aua se cakacaka na bogi taucoko? Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakatataro, rawa ni dua na kena ivakamacala oya na veigauna tale ga ni cakacaka ka vauci tu ena nomudou valenivolavola se na lawa e vauca. Vinaka, na taumada ena vuku ni neitou valenivolavola, keitou e Suva, keitou tiko na valenivolavola ena tabarua ni post office levu ga qori e Suva. Na kena tabarua keitou tiko kina na kena valenivolavola e Suva. Na karua ga ni taro me baleta na aua ni cakacaka. Ena me baleti ira na dau yadra. Na gauna ni nodra dui cakacaka, e dau lewa mai o taukei ni cakacaka. Io, na veiaua ni cakacaka o koya me dodonu me wili tiko vaka na normal hours, qai lai tiko o koya dodonu me overtime. O koya oqo e sa tiko vakalawa. Vakacaca ni dua na turaga se dua na marama e cakacaka tiko na vanua ni cakacaka ena dua na kabani ni security me lima na siga ena dua na macawa, na nona aua ni cakacaka o koya e wili tiko me normal, ia e 9 na aua. Ia kevaka me cakacaka tiko ena loma ni ono na siga, na nona normal hours e 8 na, ono na siga e 8 na aua na nona normal hours. Ni sa lai oti na nona aua ya, sa na qai lako mai kea na nona time and a half, na kena isau me saumi tiko kina. A lako tale ga kina kei na kena saumi tiko na nona double rate. A wili tale ga kina, tiko tani tale tiko ga kina na isau ni nona, na kena kakana beka se na meal allowance. Qo e E tiko tale tiko ga na lawa ni cakacaka ena security, ka vaka tale ga kina na kena vo tale ni ciwa. Na veitabana ni cakacaka ni wasewase lalai ya. E tiko na normal hours, sa qai tiko na time and a half, sa qai tiko na double. Vinaka vakalevu, au kila ni sa na matata tiko yani. Sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka. Na dua ga na kerekere. Kere ni dua ga na naba ni veitaratara vei na noda vulagi. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na qai duavata tiko mai na noda gauna oqo, na naba ga ni talevoni, rairai ni sa taleva oti, ena gadrevi sara tale tiko ga na naba oya, me rawa ni ratou na, ni ratou qai tarai kemuni tiko yani ena noda gauna oqo ni mai cava na Vakekeli. Vinaka, na naba ga ni talevoni e, ko e vinakata tiko sa i koya na 9906888. Vinaka vakalevu sara Eferemo, rawarawa sara na naba oya, 9906888. Ni sa bula vinaka, na daku na wekada oya na gauna ni Vakekeli, vakarau cava tiko oqo, de rairai daumaka na itukutuku ga o ni na via vakadeitaki ira kina na wekada ena vuku ni lawa e rua ka mai veitalanoataki oqo, ka rawa tale ga ni ra qai rairai tiko yani, sa toboki kedaru tiko na gauna ena yakavi edaidai. Vinaka, na itatau ga au via vakaraitaka tiko na siga levu nikua ena porokaramu oqo, me vaka tiko ga na lawa ni virikotori ira na noda gone. Na lawa sa tu, sa biuta mai na noda matanitu ena kedra sagai tiko ga me ra vuli o ira na noda gone, ena kena sagai tiko ga me vueti na bula ni veimatavuvale. Ena sega ni rawa ni rawata taudua na matanitu. Au vakabauta ena bibi kina na noda cakacaka vata na itubutubu se na veikoro, a vaka tale ga kina ena lotu. Na kena laurai vakabibi tiko na noda gone. Au vakabauta ni matata kece sara tu ga vei keda na ivola e tukuni tiko me baleti ira na noda gone. Ena bibi ni nodra bula o ira na noda gone, ni solisoli ni Turaga vei keda, e uasivi tiko mai o koya na siliva, na koula, se na varasa. Ena kena isolisoli tiko ni Turaga na veidui ni matavuvale. Ka sa tiko kina na vakanuinui ni da na cakacaka vata tiko na kena taqomaki tiko o ira na noda gone, sega wale ga ni gauna ni dodonu me ra cakacaka kina na nodra bula tiko. Tiko kina na vakanuinui ni da na cakacaka vata tiko kina. Ka kerei tale tiko ga ni ke mani laurai tiko eso na nodra dau vakacakacakataki tiko ira na gone, me na ripotetaki tiko mai na veitu dui vale ni volavola. Ena vuku tiko ga ni sau ni cakacaka, kerei tale tiko ga kina kevaka ena veivanua kece ni cakacaka de tiko, lomatarotaro tiko kina na tamata, ka se nanumi tiko ni sega ni saumi tiko vavinaka na cakacaka ena kena cakacakataki tiko na aua. Neitou vale ni volavola e dola tu ena veivanua kece sara e Viti. Ka kerei kina me tou dau gole mai, me tou mai kua ga ni qai mai sota ena gauna sa dau yaco kina eso na leqa. Vinaka vakalevu sara. Vakavinavinaka vakalevu vei Eferemo Ratucoko, vakailesilesi mai na Ministry e qarava na veivakacakacakataki kei na veimaliwai vakacakacaka, ena vuku tiko ga ni kena mai vakamatatataki tiko na lawa e vauca e rua na tikina bibi, sa i koya na vakacakacakataki vei ira na gone ena nodra se gone ka ra sa vakacakacakataki tiko ena veivanua ni cakacaka, kei na ikarua ga sa i koya na isau e lavaki, oya na $2.32 na sede ni tekivu kina e dua na tamata cakacaka ena loma ni dua na aua. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kevaka e tiko na vakatataro, me vaka ga na naba ni talevoni sa soli tiko na 9906888. Sa na cava na noda gauna ni Vakekeli, me yacova na noda gauna vata oqo ena macawa ka tu mai. Ni kalougata saka tiko, me yabaki vinaka ni matai ni wasewase ni vuli eda vakanamata yani kina oqo. Ni sa moce mada.